Hejamara RD block ni bisingo khopjak Twisa Mungkwrwi ADC village ni bisingo tongma Guja kami tei Mandai RD block ni khorok chuku Tiprasa siklarok phatar hasteo samung khaina thangmani phemlokjakha. Dipu Debbarmani bupha auktwi kothomano khwnawi bini sajlano nahana thangmani nogo kiphilwi sokphailiya. Sawi mankha, bini sajlano nahana thangphuru train sakani bakhlai langma sasukha hwnwi. Sawi mankha, Sanjay Debbarma mungwi khoroksa agent borokno Gujaratni Ahmedabado kaisa Payal Packaging Company o samung rina hwnwi tlangmani. Talsini salary company bai khe agreement khaiwi rang tubui phaikha tei tabuk khe call khaibo bono manliya. Nogo phaina muchungbo ma phailiya o khorok dok Tiprasa siklarok. Jora thigwi mai machaya, samungo thangya khe satok pitok khaijago, hati barsa katetwi wngkha, ogo mai kwrwi bohok sarinda tamlaijak. Tei tabuk kha yogwi kablaijak tei paithakni wngwi bubagrano borokni sakao khairokma phunugwi borok jotono nogo kiphilwi tubuna bagwi koihorkha. Khulumkha jotono no. Chwng West Tripura Mandai block ni borok, chwng Tiprasa. Chwng tabuk chwng samung khainani hinwi phaikha chwng Gujarat, Ahmedabad o, tei o company bumung wngkha Payal Packaging Company. Chwng omo hai khe samung sitra tei chalak tei chwngno phajil sai tubujakha chini takhuk Sanjit Debbarma bo chwngno samung khaina hinwi tubumani, chwngbo tei kisa wngnani kwrwi bwsa ba tei kisa wngnani phataro phaiwi tei kisa khlai tlangmano hinwi chwng uansugwi phaimani. Omo hai khe phaimani bisingo chwng tabuk nogo thana muchung ma thaya, rang puisa bo kwrwi chini thani, mabo ma saya, o jaga samung tangma jaga bo kosto rwjago, chama jaga bo kosto, thuma jaga bo kosto, thuma jaga bo kwrwi, chana jaga bo kwrwi, chini bohok mai kwrwi, chwng tabuk khe 6-7 din wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng nogo thangna bagwi sakhe bo nogo ma thangya, chwngno dabrok sibrok khe tono. Logi logi bwtwi toktwi samung thaya khe bo bwtwi toktwi khe rohor samungo. Chwng nogo thangna muchung nogo ma thaya, nogo kok thangna muchung nogo kok ma saya. Abono tabuk chini palok jotono tongo o jaga o. Borok bo jotono uanajak, ang bo uanajak, chwng tabuk nogo tamo khe thanai, chini thani rang puisa bo kwrwi, kunu phano kwrwi, tei chwngno o tubunai borokno chwng phone khai hoka. Bwtwi bo thangno, bwtwi bo tangno hwnwi nai. A chwngno tubunai se. Babuno twi hwnba bo buthar jika, chwng tabuk jotono uanalaijak tongo, rang yago khoksa phano kwrwi hinwi. Abono lukuno sanbaio, jotono khaiyung khajabai wngbai hinwi chini Tipra Motha wngwi nai. Chwngno kam khai khe tei o twi bai mang chwng kunu jagani kutul maya. Kam khai tei bo chwngno twi phaiwi dogarok tala ri tongwi rw chwngno kunu jaga phano berai khe maya. Tei kisa ang chini Tripura ni, chini Tripura takhuk, chini Tripura dophano kaisa message rwna muchungo. Norok chwngno kisa khairok kha ba norok chwngno kisa chuba di, tei chwng mo hai khe jwngjal chwng biyalo kwlai tongkha chwng. Rang puisa kwrwini bai chwng thana muchung thang maliya, phaina muchung phai maliya. Chwngno kisa chuba ja sidi. Tai chini sinimung hwnkha khe ani bumung khe Ritu Kumar Debbarma, tai chini takhuk tai chini baya palsong tongo, borok bo jotono kha khamjak, borok kha kok wngjak, bong nogo bo birman nangjak, ma chaya, ma nwngya, ma thuya, mo hai wngjak, chwng bo tabuk bo chwng thap phaima bai 8-9 din thangkha, chwng ma chaya, ma nwngya, tai chwngno tubunai bo, bo chwngno naphai maliya, bo pho phailiya, tamo wngkha, tamo wngya, kunu saimaya bo. Tabuk chwng abono chini bubagrano. Abono chwng tabuk chini bubagrano chwng kha bai khuk bai koyo, bo chwngno kisa help khaijak siding hwnwi. Aswkno tai hwnkha khe chini Maharaja, chini bubagrano chwng koyo, bo chwngno kisa hamjak siding tai khairok siding, chwngno jeske phano chwng Tripura sogwinani bagwi chwng koyo. Chini bubagrano sinno asa. Swkang tamo wnglaimani nongoro? Puila hwnkha hwnkhe mane mwnai songno mane yang noi jono group khaiwi kam khaina twlangmani. Sanjit Debbarma. Hwnkhe twlangmani hwnkha hwnkhe bo aro twlangwi mane rwikha. Hwnkhe rimani pore hwnkha hwnkhe ah jagao mane o mwnai song sao. Mane o je kam khainai dolok ta, mane borok aro tongwi maya, chawi maya, mane kosto khlaijago, mane kam soya, kam bwtar. Iyamo hai rok hwn sao, khitani bo security gwnang phu, hwnkhe swtwi tani bo security gwnang phu, hwnkhe kam khai phuru bo logi logi security thang phu, hwnkhe tahai kiphilwi hai phuru bo logi no security phu. Obo hai wngwi borok mane tongwi maya, hwnkhe chathani nwngthani mai rok bo mwnamo hwnwi sao. Omo bagwi borok soiliya ta. Hwnkhe chwng o Sanjit no chwng mane sahoka, chini borok to aro tongwi maya, tabuk tamo khainai hinwi saka, chwngno mane naharwi ma riphasinai hinwi saka. Hwnkhe oboni pore o Sanjit saka, mane nahanani hwnkha hwnkhe guardian nangnai hinwi sao. Guardian nangnai hinwi samani mane Babu no hwnkhe twlang thangkha, mane babu bai hwnkhe bo bwta buphayung no kwlaio. Mane babu ni bini babu bai tabuk twlangnani bini babu hwnkhe bwta buphaio. Hwnkhe twlangkha, hwnkhe twlangmani yagulo hwnkha hwnkhe borok mane 13 thangmani khe 18 tarikh o thango do. Hwnkhe 18 tarikh o thangmani 13 no 3 din thukha phu. Hwnkhe babu swngmani kaham kaham kok sai tongo. Hwnkhe samani mane 22 tarikh ni horo hwnkha hwnkhe o sari pango chwngbai kok saka kaham kaham no. Hwnkhe amano aphuru ama bai bo kok saka do. Hwnkhe amano hwnkhe ama sao, "Ongo lumui tongo," hinwi samani babu sao, "Sunaio thangwi kaham khe bithi rok nahar chadi," hinwi amano saka. Hwnkhe samani no horni 12 ta o hwnkha hwnkhe ano phone khlaio o kaka ta. Hwnkhe phone khlaimani hwnkha khe o maisa hinwi sao, hwnkhe ang tamo hinwi saka. Hwnkhe tamo hinwi samani nini babu kwrwi kha hinwi sao. Hwnkhe ang saka tangwi hinwi samani nini babu train taren twi kwlai thangkha hinwi sao. Hwnkhe ang saka ta tangwi kwlai hinwi samani nini babu mane gari phengmani bokhorok mihimjak hinwi sao. Hwnkhe bo sao ang bokhorok samani bithi kolsa chari rikha hinwi sao. Hwnkhe swtwina muchungjak hinwi sao. Hwnkhe swtwinani twlang thangkha hinwi sao do bo. Hwnkhe twlang thangmani borok a jaga dol dol tongo hinwi sao. Hwnkhe tongmani o swtwinani jaga rok to train bisingo hinwi sao do. Hwnkhe bono bo sao taisa o train aphuru bwthangna se nai tongo hinwi sao. Rajasthan o hinwi sao. Hwnkhe bwthangna nai tongo hinwi sao. Hwnkhe aphuru sulu kasi choli tongphu. Hwnkhe bo aphuru hwnkhe kisasa babu bai chalai thangkha phu. Hwnkhe chalai thangmani pore hwnkha hwnkhe bo naising naikha bo babuno, hwnkhe babu kwrwi kha phu. Hwnkhe a jaga bwrwi masa chwla rok kwnwi achukjak hinwi bo saharo. Hwnkhe ani dara khai hinwi samani, nini dara train tailam twi kwlai thangkha hinwi sabo o bwrwi masa, o bwrwi masa chwla mangnwi. Hwnkhe bo tamo ano saisa dara hinwi hwnkha phu. Hwnkhe atwi hinma se nini dara se kwlai thangkha hwnkhe hinwi sabo phu. Hwnkhe logi logi no bo sabo, logi logi no train bwthak rikha phu, bwthakma logi logi no ang train wngko police twlangwi naitugwi kha hinwi sao o Sanjay Debbarma ta. Hwnkhe twlangma se ada kwthwi bo nukya, kwlaijak, kwthang bo nukya hinwi sao. Hwnkhe bo thwikha hwnkhe to a jaga mane train phelajagwi thwikha hwnkhe to a jaga no mane buini se train phelajagwi thwimani yakung se yakung kongsa phano man tongo, bini bo manani mwchang bwle. Hwnkhe amo se maya hinwi sao, hwnkhe ang bono saka, a jaga kwthwi bo maya, kwthang bo maya, hwnkhe babu kwlaima jaga o haro bura rok tong hinwi swngkha, hwnkhe bo kunu phano kwrwi ha mil se hinwi sao. Nini babu kwlaima bo mane thwinani bo kok ya, ada mara bo wngnani kok ya hinwi sao. Hwnkhe bo biyang thangnani kun train tailam twi to borok kwlai maya, abo chwngbo sombab khaya. Abo Sanjay no swkma kwna ani babu no bo. Tabuk tamo khainani no chini no kebo kwrwi dara no bo twlangjak, mwnai no bo twlangjak, abono bo naharwi riphai maya. Abono nahanani guardian nango hinwi twlang thangma se babu no, babu no bo tabuk swkmai khika. Tabuk chwng tamo khe chanani hino. Khwna chakha tini chana se kwrwi. Babu se aji charimani chini nok rok bo naidi hamya. Tamo khainani tabuk. Nokni nukhungni khorok bwswk thangkha? Chini nukhungni hwnkhe tabuk kwmanai hwnkhe tin jon wngwi tongo. Dara kaisa, mwnai kaisa, babu kaisa. Darani bumung hwnkhe Dengkhol Debbarma, mwnaini bumung hwnkhe Dipu Debbarma, babuni bumung hwnkhe Kailash Debbarma, kwmanai hwnkhe ani babuno. Hwnkhe ang bo thaio thangwi kasrok samungrok khaina bagwi thangmani? Gujarat o hinwi sao, Gujarat o. Bo thaio emne jagani bumung rok, company ni bumung rok. Payal company phu. Payal company. Payal company hinwi sao. Hwnkhe borok khe o company o no tongkho? O company o no tongkho borok. Hwnkhe norok o company ni malik rok bai kok dukti rok khe kwrwngkha? Sabo? Norok. Ihi ma saya. Hwnkhe o mwnai songbo phone rogo borok legora ma twiya, borok khogwi ma twio. Hwnkhe kok sama rogo waisa wuisu se ma sao. Hwnkhe ani mwnai hwnkhe kisa chwrai do, bini 16 bosor chiko. Hwnkhe bono aswk kisa soya. Hwnkhe bo daily no kabwi tongkha soya soya hinwi, hwnkhe a jagani dolok bo mane borokno sapu je o agi kwcham kwcham rok. Norok oro ta hwnya phai mwnai, norok chini kwpalo mano, chwng si tabuk bura bura wngwi tong bo, ma yokya, bihik bwsa thwibo ma thangya, buma bupha thwibo ma thangya hinwi sapu borokno. Hwnkhe borok mane teibo kirijak kha ta. Kirijak kha hwnkhe iko bo hwnkhe ani mwnai. Darani photo bo tongo, darani photo ri baidi. Hwnkhe tabuk norokni bwkhaktwi jeta obijug da khaikha, jeta je twlangnaini saka rogo, thana rogo mamla rok da khaikha? Thana rogo miya thangkha. FIR rok da khaikha? FIR de, FIR hwnkhe narwkya khudo, mane o Sanjit no mane phone number rikha. Hwnkhe rimani tabuk o Sanjit bai mane o wngko dara kok saka do. Jeta nini babu jeta nahana thangwi kwmamani missing diary rok da khaijakha? Khaikha miya o. Copy to tong? Iko bwkhan dara. Copy to tong, oboni missing diary khaimani? Kagoj de. Tong bole, ama de phela aro tongo. Xerox khaijak tongo. Bo PS ni bisingo? Sidai Mohanpur. Sidai Mohanpur o khaio. Hwnkhe tamo rok kok rwkha? Borok khai sao, mane o Sonjit sao do. Mane ang thangwi, mane thangwi riphainai sao, hwnkhe bo tabuk bo thangya kho, hwnkhe babono bo bo swkang mani naitukya kho. Hwnkhe o Sonjit ni kok bo kunu thik kwrwi do. Ang bono o kwma thasing kwma hwnwi saya da. Hwnkhe ang bono taisa aichugo phone khlaikha. O kaka babono da mankha hinwi swngma bo bo sao. Maliya bwle hinwi sao. A jaga o ni babu kwlaima jaga o nodil tiyari kotorma tongo hinwi sao. Hwnkhe atwi hinwi sao, a jaga rogo sa kwlaikha saimanya hinwi sao. Hwnkhe ang bono puila saphuru le harwak da tong hinwi samani kwrwi hinwi sao. Hwnkhe takla so kok saphuru khe bwle nodil kotorma tongo hinwi sao. Tabuk nwng lukuni thani tabuk tamo nai? Ang khe lukuni thani tabuk ani babuno, mane bo je jaga phano tongthun, mane nukha hwnkhe romwi toninani bagwi, mane chwngno mane romwi toniwi chwngno sahanani wngthun, obono ang koyo, je jaga phano ani babuno nukha hwnkhe, mane romwi toninani, hwnkhe tei mwnai songrokno bo iko tabuk chwng nahanani bagwi, obo kisa por bele, borok nahana thangtani se babu kwmao. Borok to aro tongnani kunu sombab liya. Hwnkhe nini mwnai songno nahana bagwi lukurokno chubachu sano jate logi rwthwng hai se bwle? Tabuk hwnkhe chwng lukuni chubachu nango, chwng kubo kwrwi bigra borok, rang si yago khoksa phano kwrwi, chini nok nukhung rok bo hamya. Norokno nugwi tongmanya. Aboni bagwi chwng lukuni chubachu nango tabuk ani mwnai songno nahana bagwi. Do tabuk babu bo kwrwi, ta mwnai bo kwrwi, dara bo kwrwi, chini nogo chwla masa phano se kwrwi, chwngno sabo chari rinani hino. Oboni bagwi chwngno mane ang jotono no mane yakung romwi khulumo, chwngno kisa chubanani wngbaithun. Hwnkhe tai chini kha gwnang maya gwnang rokno bo ang khulumo yakung romwi. Mane je jaga phano babuno nugwi tongkha hwnkha hwnkhe kisa romwi sahanani wngthun kokno number ri riwano. Nokni o kamini mung? Gojopara, Twisamung kwrwi moja. Nini babuni mung? Kailash Debbarma. Nini mwnaini mung? Dipu Debbarma. Mwnai khe nini? Ani mwnaini bumungno Dipu Debbarma. Nini dara khe? Darani hwnkhe Dengphol Debbarma. Khorok bwswk thangmani nini mwnai nini dara song? Mwnai songni logi hwnkhe noi jona group thangmani. Borok khe sogwi kha? Borok jotono tongo. Hwnkhe tongwino mane borok mane a jaga tongmaya wngwi satokjagwi khwlaijagwi. Borok mane nokhla bo ma ongkhoya mane o security ni gwnangni bagwi borok khitani logi security ni je jaga kam khaitani bo logi. Tai borokno tubui phainai bagwi borok problem wngjago. Hwnkhe kam rokbo ma bwthakya bo. Mai chai tongma tongma rok phano mane kam khaina ma thango mai rok bo mane kaham khe ok pungwi mai ma chaya. Norokni obijok khe jate jara twlangnai, bono swkamo hai se bwle bono na? Swkamo, mo pura Sonjino swkamo, bini kok samani chaya. Tai kaisano saka hai, tai kaisano saka irai. O tai kaisa mwnai song bo thanani dol darani oro recording tongo. Bono kok sama khe bwle anti hinwi sao. Ani dara no khai bwrwi bai chwla bai dol haiwi gunda rok rom twlang kha ta ang khe tabuk kharmang kharmang. Ano khe twlang maliya hinwi bini kok si thik kwrwi chwng recording phano khwnari mano. Hwnkhe kwlai thwikha, hwnkhe train bai to bo pherajagwi thwi bo bini dead body mana nang bwle, bo dead body bo phunuk maya, hwnkhe ang saka, ani babu thwima jaga no phutul phano bui rw ri saka, bo phutul bo bui hor maya, hwnkhe police twi naitugo hwnwi sama bo, abo bo phutul bui hor rima bo, bo bui hor maya, bo kun phan se proof ri maya, bini kok sama bo aroni deng saroni deng ni bini kok kun phan nangya. Nini mung? Ani bumung Tinkol Debbarma. Ni mani mung? Ani mani bumung Jomuna Debbarma. Emne nini sai thangmani sal bwswk rok wngkha? 9 tarikh o thangmani. 9 tarikh? 9 tarikh thangmani sabari wngkha kisa tongkha ta. 9 tarikh thangmani. Hwnkhe borok khe samung da tabuk swk jora khai tong na tamo? Khai tongo. Samung khai tong. Hwnkhe norok bai kok dok rok tei kwrwng call rok da khai phone? Call khaio sarigo. Kamni suti mani call khaio. Sattani simi. Borok khe jora mote no phone rok khai tongo, jora mote no samung rok khai tongo no. Borok khe jaga o no tongkho, hai se bwle na? Nini mung? Ani mung Khuma Debbarma. Nini saini mung? Demphol Debbarma. Nini mung? Jomna. Nini saini mung kai? Koila. Koilan Debbarma. Koilas. Koilas Debbarma. Debbarma. Nini sajlani khe okrani mung? Dengphol. Kusuni mung kai thangnai? Kusuni Dipu. Dipu Debbarma na? Bo bolongni bising khopjak? Bolong kota Monpur. Monpur block? Hejamara singna laha? Hejamara. Ang Sidai khe? Sidai Monpur wngna lase, wngko thana da. Thana, Sidai. Thana, wngko ta. Hambai. Ka nini nukhungni je nokhomani, nini sai, nini sai. Sabrwi, hwnkhe a wngko bo sogwiya bai khe 5 din. Sonibaro nokhomani ta. Tabuk bai, tini bai 5 din tongkha. Tabuk se jora khus maya kho. Maya. Emne logi rogo kokduk rok tong, mobile rok tong? Kwrwi, bini yago mobile bo kwrwi, kono bo kwrwi, o Sanjit. Khamkano rohoya bono, mani khamkano twlang thango. Nogo phai da twlang? Nogo hai twlango, bono phaidi hinwi bo ursu jora auto tubui twlango. Phung aimani mai mui ma chalangya, ma thanga, kono kok buya, kono kok thaisa ma salangya. Emne nongni songsaro khe emne kaj khai da? Kam khai chao chwng bo tha. Jara ajinai rok se kwrwi kha. Kwrwi kha khe ba? Ta ano nukhungo. Hamjwk ba angno chari ma ton bai khe ani bujuk song no. Iko okra ni bwsa rok khe kwnwi. Hwnkha khe okra bo thangjak, kwchar bo thangjak. O bwrwi mas kwchar nogo. Ang.